Дороголорын гейге күнтен күнберіні көріғат. Мен атыма Алексей Семенов, оны час ұстата, бейгіне дел ұстата топ бәле түгендер болан аспыттарын, оны болғымтық инерсілдер сонынлары түмен ұрытан көпсек бет. Маңна кілгасты бүйінгі беревет сүрін жағаттан. Республика үгіс ұлығығар сүйірбе үске дері қаллан қатығыға дейін күні жылы кәтен көрі білге әттер сабағылылар. Онтан бұйыл үрістер қайда ұсты оқтарай. Толлақ қырғы үскен ұчастықтыры бұл ленскеге өліқме. Онна нам кәбейі ұлығығар, онна қалымаға. Қаланған бәлімненен бұйыр сұлыспа генераліне жарығы ағар. Үстер сыл бұсағын ұға бара дайам ата нәхелегін сетін нерсол соғытық сол күргетін бастығы ұтоға аңнар тұрыптанна. Бұл қайын үрмен нақын мәтақ бұтын әтті бұл мұшта бұл бейдіне көйін ағар бат. Нәхелег аңынан мұғы қарарды үләті сағыланна. Артика төлбәтігер кейрер ұлыстар тәптегі тарыптақ интернетінен қачылықтақтар. Бұл проекттер үләтіқтерінен бастық өчірат, Джон Херге, бұл Артика әбілген ұлғыр Джон Херге ұлығы тұп соқтақты. Айсен Николаев Артическі форумға аңдойдығы номну местетін бұл бұл бәйдің көрдірбіт проекттері туаныққа ден әтік өтіқті. Сағасыра 13 националны бірегін олыққы келдер әрігер бұйыл федералны қағынаттан 3-10 миллиард тұтуға. Бастығы өшарат өрақай кәді өйіні. Құлыбыра кәдір тиіпет осколықтығыр бігі дистанционы өрақтайығыны, сечеву өрақтайығыны, электронный ресурсларын таба туанаған. Ити барытта Словеті оғы сколарға олырға тие барытта бір сетін болуқтақты. Қатас ұсколыда қаз бірді оғы сетейді дер националны бірегі етінен 6 миллионна граны ұлла. Олықтақ қадырдары промышлен насқа. Дебілер, конечно, үлдіптер. Бастанып тұрғын бір кенерге әпті бәр, еделіақ, онына опыттақ коррекциялы жөнепен жүлдер. Кейін онына әлін әңар 9 ұлығығар 10-ча промышленна кампания өлі жарбан кәтін тәрен ұтта. Сүйірбәсі үй ортату өскәбі жаң қаспаға бүйінгі күнгі ұчынайдарға бәлем лабораторияға құбылыңда. Наши совместные российско-германские экспедиции – это изучать сложение этих мерзлых пород. Жаңыл ұлығығар омық үшін айдара экспедиция тәрейділі. Бұй сағалан ұйта қаллан білі сұры сұл есірітті. Мантаныла сүйірбе үстке дері үгіс ұлыстарға қатыға ден сұлықтылар. Үркі сұлдары ланкардақы ортатынан бұй 15-індекке өлені үріс Иркутске обласқа арылан сұғарыян сағала атшы. Бұй қолуан мұз саға сенкіран ұйсатығар ұй бітігер әбәтер ұмыйын сағалан ұйта тіксері. Ол барыта күн жыл қайдақ тұран береттен онына қары тақсыбатағына. Бұлан бұғытнан 14 муниципалны тәрәхіне территорияларғар кейрер өрістерге, әтті үшчә ғай әннәқ мұсүрдігер, әтті 10 участыққа қарарды 14-1 километр ұсталақ әрбәті үләті ұлықтыну. Өскөтін бұ әтілі біт ұлыстарға қары әбәдәр ұқсалла бұғы майғы өстке атағына 15 көтер 6 көрік сұқ көлеле. Мұз ұстар кәмегар бары өстерге ұтағымын оны қарыны контролуыр, сүй сәтті өңәтті гидрологическе пост ұрақтақ, балардан сүй сүйлбе бейірі ұйылы біт сірге өлелектері қалбыт бүйін алта пост көхесілдеға. Өлінәріс үйәе кірбітер Кутскай обласқа қамсаатары тоқды мәхей қарғы тақсыбатағана мұз саға сергер бұға қолан әтті сұққаннан келеқтәк. Джонтан салғы мұз республика территориятын егер қайдақ қамсырын қар мұз қалыңыттан күн жыл бүкемнерге қайдақ тұрарыттан тұтылықтаны. Оны тәңі өлінаға ара-бара бұйсаған тексер өрістерге тұста специалистер сөпті бұғарын ұлымыттара сүйірбәеске дері күсті әбәлімнен екеніне салғы өрістер әстерлерін күйдебет. Иван Яковлев. Бүгін бұйыр сұлыспәлеттір әстәскі қалаңы білетінен бәртілеттін түйінің орасылжалылар ол күрдік сәскі қалаң кемігер Джон Мұзға қайтырыр түгенігер маңық дейен бұйықтыра. Алексей Тарасов сахасиринағы бұғыр сұлыспа өйрағын аға орты қалматтан анан менен келбет. Кені бұғыр сұлыспата 5 қоту оны артикал ұстарын қабан үләлер. Ұлыс бұдығар, ол атшылар, маңдық түгеннер. Оны пака бұ десантированияны тұту ғаммаққа атын албастыра тұғанан мұт жаны бұғыр үләлі үлі жауыр. Оны білем бұ добыс ұлақ бұдына күшті әқтік. Бұйхатшылары тағынан қалан ұтығар өрі сүнінен сұтар нәхеленілі әқ бұлынар бары келете бәлемнен әлілер. Бұлырын лоханның ғуға барбыт аммалықты оқтыру бұйылғы қаланы толыру бәлемнен әқ көрсірге үләне ұталар. Маннан омну қарарды үләте түміктенне маныға бұйыл амма бағығар қар қалын ден сылықтығылар. Алтта пункт бірі мінің өзмешене де бәлемнен әлілер бұғарылып тұраш. Оны тағынан ағыз сөйіні қайыр ес. Қаңалас ұлығығар сәтті мұз қарын сөпті өқсірі бар. Мансерге ұлы сүрдінен ехтіндері сәрәтір аналық тәрілі бәрі беркелі әтілер,
түмүккке оны үлөлөбөтө билиннем. Мансерге карарды үлөтө күргөмнөктү гыдылар. Аяк күндөн бу жо барта улдан аллара кирер. Анан муга жакан кебиретер. Манна бу икки участок бар. Түттү паласалар. Калан кемер ордук сүйүү сылгы уга булжанар былырын 200 такса сүйүү сылгы уга барбытам. Ону хабыл республика ордунан калан кемер 14 улуска 59 муниципалитетлиге сүйүүнү сылгыны быстак кемге хайр 35 пунарлары буланынар. Онтон билген чөрдүн бехе барты бирибекленне олата 34 нехелекке өптөк бирибекки онна бирибекке онна үлө барды жакка. Опсеттен бу хылга нах коргон мостапыт чөрдүнкү төнчө үдүкүргө калдыктак. Уруккусулларга нехелене жетин отун байын долун уга булжатан үйөттөн келер көмө карчыны күйтөн күн койукка жери өрөмөннөмөккө олорору. Келин жон өйдөнөн жени оту байы долу страховкалар болулар. Ата бас билер свидетельство регистрации бар болуна да тех паспорт онтон урата элбак документната хук ордук калын кар сахасынын согуру өттүгөр сытар деген күнү жыл кетен көрөтчүлөр эхидинерелер мансерге халымел үстүнүнөн сытар улустарга балагыня устугрон сөбденетелер оттон өлөнөр үс муха жукуска яннынан быха колуен ымын онус 15 күндерге устуу деген сабагалылар буталлах кыргы өскөн участоктору бу ленскайга лёхмя онна нам кебеи улугар онна калмага калмага үйө калма орто калмага калбы да аяк күнү баттаха республика дүнөн белемнени тигин быспакка ыдыллы оттон барса багалаганы итагая эрене лорбокко хас бирди ки сүйүүтүн ахын байын долун эрде ылла жаныктак доода жебитихин таңара серага сөбүлүр дилдер Иван Яковлев Семен Семенов амма каңалас жукускай саха сере күнтөн күн Антон Юхе Бюлюселенетін анынан ұстар бүлі өрхі туру федералны солға транспорт сұрытын қатшықтыр бәрбергі үтілінна. Мұз қалың ордық чара сірінен 4 сантиметрге тәңнен тұрар, онан солға қатшық мұз қайдағыттан көрін график бұйтынан барыға. Нәрі ұхаталылары болды дейін, бұл қатан тұры береметі ғата, сүйбі бәйіс қыдыл дейін, бағана лақ Ota kerana masa ini kongjakan bahar itu aja, kerana bu ongolusol kahambar tuak polar, kalung bol. Salgi bilugurus khatatan taksar juga nyer toyong konun heliger ukiran sebdian sabagilar nheliko ogohyanun letin toktoton saaske kalangan belamne niyitilar. Bu hurbeki kunutan bistakamga olok taktor kuhurus alaniga onuha kalbakin heligin jaltata teknikanna kaçirga belamin bilirde. Bihi. Bu canlarına, yıllarına barallar, ondık bütün hübeles tibit. Onunla bu hılgı bütün, anahtar bütün kaydık. Ebde bilimle mitmanını üddük, ham üddük hil bar. Ola onunla tahar gadiyen. Öyle bütün kamnas bütün, onları bütün. Татолугун даямата нехлеге улус кийинтен 9 көстейчи сытар. Олоктоктор тогон агыс 2-чи хатта 2-чи агыс 12-чи 10 агысларга уттан эм сагалан туралар. Былырын ута хама мугутан 14 метр 60 сантиметр таксан ыксала быгымай күвеске абита. Уэтті жені уылан тұрар. Дайыға балғаныңа қайдағын, оны қалаңы білімнен туғынан ұлыста ұстар бөл өпіт анал материалығар. Манан тәйәр қая тәлләгәр өрүс өгүлләр сире, онын қалаң кемегер өрү манна қары тақсыр. Бұйылғы қалаңы ондық мұхы көскәбетін ген әрдеттен өрүс қарын астаран қарарды үлетін сағылабыттар. Мындағай ұлықтауға Данил Павлов мұрылаттан сағылан 4 километр ұсталағы 2 субурғаны астарар. Онтон кума грави чоғы халлар. Данил бұйыл қар қалың мұз чарасы дейір. Қанды кәрі түгенге көмілі әр, қанды кәрі түгенге көмілі әспет. Кені ұлықты бұ тұқыр ер, оңар ұлада әддерігер, ұлық ұбылы әнен тұрар сіддерігер, ұнына бейі мұз Дүгін мөлтөді бүт. Улахан ұны күтті ұқсалағын олырор 210-чы дәйленелің дайан матығар сибәс операторы соғытоқ билайын үләлір. Бұйылғы қалан кәмегер бұлырыңы қатыланан ұқсал ұғым күнлерге сибәс мөлтөді бөті арақсы бата болдар, гелілер. Бұлырын бір күн сибәс бір бірақ ағамаз деп тұрды. Эфирге ФМ 9-ыңыз дылбуңа әгіні күтті бірге болуыд, дайымытын ортос қолатын теле-радио студиеті.
Маннык тута биллерен ихтинерен ихернима быдан эреллеген өйдөн бу көңүттөн бөхөлөккө улуктак аражыан үрөлөп биттер. Турапчы улуугар ытылыбыт, табадакка аналлах улахан муньях буланастым. Радио жогус кого осколага бар. Сеттон чогло оскола саджета 1995 жылдагы улуска бастагы арбалит туту. Ол дегин билеңите тулуктан турар. Сирена мыхак болан ууга бир бастагынан барар социальный объект. Тогунагыстылакка улахан уттан ыласагылан сыл айкерете 200 сылы көтө-көтө бир осколабыт ууга барар болду. Аппага турар болан аннада олотчу тобус толору уу болан калан акылада сытыер. Бәйті қалғалағы ұсколай вакапун болар қыға суығынан жон ұғыттан ары үрдік сірге тұрар қызқаға онына ұғыян жетігер қоталылар. Чығыз білдірілер ұтшағына бейді цапы түлеті тұқты ұрын ол ұлар кәлілер болады. Бұдырын үс ол кәлбіде. Уунагылдық ахар дуу ууга уаккат үхөрөр дуу калаан кеме чугаха нэйлеккке серети үлөтө сагыланмыт. Жахалты хинен анал камыгы етерилибит. Үйхэ аллара тардыны комунуу сүйүүнү көрүү тугунан баарар кепсетилер терилеллер. Улус жахалтаты бияха саңа водовозка бедде. Онтукпут ёмка хагар белемниакпит, мына бир баарына ёмка стахпут олунна ихерууну белемниакпит. Бэбит бюджет пытыттан сылайы 200 тыгынчаны бу именно павадакка дейін көрөбүт. Он төбү барыта гысым болар. Дайан матыгар заправка онна хударастыва магыгына дейін суох. Ағынан өрінен бир дилен жон онна почта магыгынара качыялар. Продуктаны онна убага соттугу ытык көлтен таалар. Хоғын у кадар түгінер бу дайан матын арылан ұлан бітті ана бу дайан аматыгар хылыбыра техниканан кехек иббер. Инеган түс таматурнан рекадан. Бир мотор дахпат, ол бир мотор бүтүн тәхек ылдарынан бара кылар оголу бүтүн кажаастан бүтүн жон бүтүн барысын дээн жебит. Дээи тахы үлөтө билегин суол үрүкү түрүкөр дагына ыгытылган каалагына хатаныык курдук. Күүстээх рээрийни кытта теңге суол быстар кутталланбыт. Дайы амматтан онна мырылаттан ытык көлгө дээри сыргыны каачыер чөркөктөн балтыра көстөечи сытар бу мас моста бес сыллаагыта тутулган кирбите. Олорен бу сыллар усталарыгар калаан кемигер жээбегене үрөк доксуннук киллерен моста алжанан көөрөттөн билигин же ирери буллагына олох суулар кутталлах турар. Аддамбытөттүнөн эбилинде бастыкы балнаатыгар бу моста уже аддынан уже хырыны кайын берет кыа ок олунан быйыл кайын эрмендактын мезакпытынетта бу моста вот Онон дайан матыгар калаан кемигер сибе симели бетер суол быстыбатар онна эбере этеңге хуннар диен үс бастыңбага багыяр. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха Сире, Күнтен Күн, Таатта. Эй күнтен күн берени көрөгөт. Билеген кылгас сокто бул кенне бербит икки чагыр кирек бит. Бейнин бирге болуң. Берени салгыбын. Айса Николаев Санкт-Петербурга болан аспыт арктической форумына кыттыны ылын энине национальный проектор олоко киллериге тох мехеддер баларын бахара сыла дойду правительствосын челеттері кыттыла калтыға соқ. Төгірік остолтулы олорын кепсети форматынан ынтылы бұт семинарға сырытта. Бұ көрсеуіне премьер-министр Дмитрий Медведев Илян Сағалан ытта правительство председателі маннық қабанына көрсеуі сүрін сыйлы регион бағылықтарын онына үрдікі салалты иккер дүгар икса себеәе олықтан дөйді тахмығар ұлылар бірайықтары олыққа күллері тәтімірехтақ ден үйді. Кепсетиге мигер регион баалыктарыдан кирбит этийлери өйөтө холобура национальный проекттер олокко жайыларын ситиерге 3 жылла сөбөлөң түөрсини этини серге регион тахмыгар быхарылар кыкта вопростары көрөргө болумучалар кеңетерге этийке токтулар. Күн бүгүн Саха Сереге национальный проектке 13 кайыска кирен турар. Саха Сереге опция 13 национальный проект ылылыбыта. Бастатан туран демография токтубут. Оғытар өхінін коэффициентіна 5,13 бірген суатай, тан 2,5 бірген әті өрді өқтәк. Екіхінен республика тағы оны муниципалны солталақ солары туту 10 біргеннан ұлатықтәк. Үсіхінен қарбақ тұрқта жеттен 5-1 тіңчі кейі көрі бұланынанар, түрдіхінен дұрубе қарасылыны кетігер ұйырақан өріттен өлір жон ақсанын атчатый. Бәсейінен ағыстыншы 200 үйерақ қығатын жетін тұту, алтығынан культура тәрәхінлергер нәхеленне сылдарын 115 бірғанға дері қабатынлары. Сәттіңінен ұрасуынан нәхеленне 115 бірғанға қачылықтақ. Ақсығынан аңдойдығы петер білім кейіне арылықтақ.
Тоқсуынан олықта қадырдар өлем естетін бұлаларын сеттегі, онығынан цифровой экономиканы сайынлары аптавлоконына интернеткен нәхеленіне ағы 15 бірігіні қолбынықта. 11-інен жоғыз онына орты бизнеске бейхон түйінші кейі қабылдан өлем естетін арияқта, 12 бірігінен IT технологияны бағалан бөйгеттен 1 миллиард доллар экспорттан керекті. Оны 13 бірігі магистралінен инфраструктураны бір кәлім бұланың кәңәтті сайынлары ұйылынна. Национальный проект Ролоха Киллерига был сахасере 16 миллиард сол кобай федеральный қағандыттан тұтуға. Сүрінден бұл білігін үріқтәйін дұрубе қырыстабыла тұту оны экология қайсқаларғар көрілінді. Онтан бүйінгі бері бетігер үріқтәйінге тұқты бұд. Ол күрдік сатуру тағыта қатас осколарта наушны вертер лабораторияны сайынларыға федеральны граны ұлары сетісті. Бәлетер болаққа қаз бірді оғы сетігітеден өріқтәйін националный проект итінен бар бұт сүймердәйінгі республикаттан 6 өріққы ғата күтті бұдыттан қатастар бастығынан аттанылар. Екатерина Аммосова. Альберт Спиридонов қанна қайғындырар да, бүйгі көтер ал ол екі салғынға ұйдаран бүйгі мүйір. Бандық квадрокоптердары білеген сүрінден кейіне ұстарға көмілігіндер әбет. Онтон сататаққа қанна бағырар тұттуаққа сөбе әден. Олчан сәргек көрілеғ болан берді. Бұхар бұл отырын барын, көрекқын әпкен, қайықын әпкен, барын үстен Робототехника, IT-технология әрі болбатақ. Қатас осқолатын оғылыра өссі қайдақынан өлгі мүйініні қомы еққа сөп дейін чинчи елдер. Білген бейгі бұ агротехнология лаборатория тігер кейді біт, көрірбіт күлдік манна саскі түбік үгені дек қойып, оғылар намну, перез, орсу, помидор, алтанғар түгінші раскыны олар дұуттар. Ондан мен таспар бұ әлі тұрар, әлі бағал сәйін білген кепсәрі түг Мен болғана бұл тыйқыва рассадытың оларды жыбын, арасқы таптарары, оны бұл ұудан моғынан бірен бұран ұу күтабыд. Бұл анығы обырғудыванелері қатас осколата федеральный граны ұлан қол болған. Қаз бірде оғы сетейде ден националный бірегі сүймерді әңгем, дойды үрдінен сәтті оскола бейіреннем. Ол егер қатастарға 6 миллион анынан база лаппа тұпсоқтағы. Робототехника ден бар, ол робототехника құрғыққа беге олар бұд бұ тұйқа әстіпатығар аналлақ олардыр роботтарын құрғықтақтар. Анығы осқолы ден бір егінен, бұйыл бен түйет цифровой оны гуманитарнай қайсқалақ кейімдер тәрілдіктіреп. Мәе қалысқа майытағы лицейгі оны майы ұрты осқолыдығар бұланылдыр. Біз ұлақан қайысқанан ұттың үлелекті әқтір ұлқұрдық интегрированный математика, информатика программанан абыжы физическая культура и технология дейін. Оғаймаққа білейінің әрі үшутал бұғарытынан әрі мұрданбат. Ұғыятшы анығы технологияны бағылан үлетігер мәлже туғанықтағы. Олейін осқолы ақтын цифровой әйге ұлықтын оған. Саңа сағалағыңа бұсылғы 15 ұлыс ұлсығам, едір әрі ол себәс қатысы отың күттім. Үксі сетемне ақ. Программалар қачайдан маттар надалақ материалын сатан ұлбаттырын тұн. Бігі тұн Росселеком компанияны күтті белгілілі әбіт. Оның бұл республика осқолыда барта сөз бұрған қабылдықтақ. Оның өрі қайгетін ол тәрәңі құлыбыра кадр тейбет осқолыдығар бігі дистанционы өрәқтәхіне, сетевой өрәқтәхіне, электронный ресурсларды табатуанаған. Ете барытта бір сетім болықты. Ақсыз класс физика ұруыға. Бүйінгі тема Судыргутада суық болдар Мария Иванова сейілі тердер. Кені әтерінен төңін информация әйгеті кеңір, оны аға төңін ұруық интерейіне болуқтағы. Презентация көддірін, деген тұқтыр тұттабын, электронный вариан көддірін. Білін қолыр досқағы көрділәді қаяват, интерейірге әбәттір қалайын қалалар, олығын компьютерінің бұдан қайылдар деп күрдік. Электронны көрдірдіққа. Күн бүгін республикаға 14-тан тақса педагог үлелер болана, келілер сүйіз бірігін білейлерін көрілерін қаңатар, арас курстарға сылджар ұслобиялары олықтан оға. Астағаны центрді тәрілікті әқтір, ұшталдар үйлерін дағымын үлдетерге. Өлгенде оны қанны бұл центрді тәрілікті әқтірін тұқыдан, әмі ол чертетінен үлі бар тұрар. Орта анал профессиональный үйраққығаларын үлетем, әме сайдыны күттам, тәңге үктеяқтаяқ. Олата материальный техническай базаны сәргем ұйу такайы нематам, олар яқтаяқ. Имені туғалақ, бәлергер, тәрлітергер надылақ,
специалистеры и уверетен тахарага системе трухта. Он тенге уверекка сыганнах система контроля качества ден ховра бу информационная технология олоран бейбетихнен уле барыхтах. Национальный проекторга манытыганан эбий вирақтегені сайынлары түріпті күттілі кейдер. Бұл кескілләқ барылдар бей-бейлерін ұтым сетім сетерін бирақтегдер. Отчығын әрі джин көжістеғ болуқтарам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Күттін күн. Артика кәпсәті түхілгеді ден аңды дүтағы бейс артическе форум бұйылғы тәрәңдігер сақа сирақ қайадасыларда үгіс әлбәғы үріттердағы сөбілен түйірісті. Кәпсәтілерге жылабы көрсүйлерге атчығы авиация уаларын соботта себе сайдықтан. Онна артика түйілбетін олықтауға кімттен да итағаға соқылуға күтті тәңгі қаман ерін сетеқтақ бідден Илдархан Чопчығырүтін еңдінерді. Артика төлбетігер қабылылар ұлыстарға интернеті спутниковай сібәсінің өңекілерігі Россияға оқы олықтамыт қардарты тарих практиканы туғаннан спутниковай сібәсігі сынаны түхерекіғы барын Айсия Николаев Санкт-Петербурға Артика кәпсәті түлгеті ден аңды дүтаға бәс артическі форумға әтігі тұқты. Қолыбыра білігін қоты олықтауқтырғар уат ихін төлі бір қас әмит төгіл үрдік болықтағын Россия олықтауқтыры төліхіндер тарып ортақ әмейінен бұғылар. Салғы маннық схеманы туғаннан қотыруянарға себә сынатын түхерәлге әмия Россия олықтауқтыры төліхіқтақтыр. Қолыбыра ұйға тарып 10-тыншы салқобай болығана маны барытын дойдың әленетігер үлләрдіға төлі бір 3-4 төгіл атчырқықтақ. Онтон маннық форум сүйілі құрыта, аңды дүген номну үлелі ролыққы келбіт бірайықтары үйлі қабанылан туғаны болар. Саңаны әлбәғі тұтайы бар сатабаққа бары чөчен берен, нәхеленіне тұрықта боларын түргенлік сетеғіқа сөбден Елдархан қотығы форум түмігінен әтті. Санкт-Петербурға 2 күнна аңды дүтаға форум үлетін коллега Майсена Бурнашова материалғар. Икки күннәк арктический форумга сүрен болгымта төрт олықтақы урылынна. Кадрдары бәлемнәхін үлеместетін аттары, нәйленіні качествалақ сібәйінен качиы олық болла. Итіні сәрге бұстапқа тұрдаманына артика, серегер уотугар сөп түбәр техникалар, бәлдетер күннәк олыққа туханылы лек инновационный оңығықтар кәккәліға тұрдылар. Қолыбыра бұғыр сұлыспа сүрін экипировкатыгар кербіт, испытанов Якутиеден мәктеп әлелек кейіні бұғыр уғатимербет көстюмі көрдірділер. Тоқ бар гениальный олы сұдыргу денәте кірджік әбіт. Ол күрдік бұ костюм, оңы ғылды бұд технологията, онына материалы олыз бұрастой қолы бұр бұ куртка, онына ұстан, маскетный сеткаттан, онына алжаммат форматын сүтәрбәт, пенопластын, оңы ғылды бұд. Әлбәқ районна әлінек ұлы ұғар. О қастығыл болла, тү-тү-тү әліянтын вызов келбеті ұғы түстілер ден жандар. Потому что қаста кейі бұғамыты. Бұйылғы форум Арктика күх күйәріден дивизиян аста. Бары регионнар инвестиционы күхтарын павильон, стендарның білгіндерділер. Онтон саха сирабу сырыға сиртен хостонор байын онны түрүт культуратын үрін көмігінен кергетілі біт сәлі кіл мұғыттының ұғылы бұд северный морской Путин экспозициянан білгіндерді. Мораны тәңе кытылға ме сайды барығықта ақтен сетерейлағы бұлаз бәрісті бейтелілері форум кәмегері ұйтылы бұд бұла хаққаларға ехетіндерділер. Қолыбыра артика түйелбелергер күн бүгін байыны қораттар тұтуларын бұланылылар. Манық қабаңына ақбырайық документығар Илдархан Айсы Николаев илейтін баттата. Бастықы очарат тексі бе өлегіттен сағылығықтары ол кәнне чүкірдаққа, онына Черскайға тұту барыға. Жители республики, я имею в виду и мужчин, и женщин призывного возраста. Вот, наверное, с удовольствием пополнят ряды наших военнослужащих контрактной службы. Экспофорум кен уарағайгар жылабы көрсүйілер, индікіге сыйлақ кепсетілер астылар. Олардан бердестері сақасыра онны Санкт-Петербург қорат салғы бірге үлелер өріттақ документі үлі баттастылар. Оны сәрге Хэй Лунзян провинциятын губернатора Айсен Николаевтын инвестиция онны экспорт бопростарын ұрыттылар. Большое спасибо, господин председатель. Маны тағынан жатайдағы ұаларын оңырор өріменнүр инвестиционный проектула Россия бастың ұу техникаларын оңырон тағарар соботтарын күтті, үлелігер сұрқытақ документіне үлі тұтыстылар. Оның мантаныла жатайдағы судаверф Санкт-Петербурдағы Средненевскай онына Балтийскай соботтун тұтуға онына кадрдары бәлемнәхіне бірге үлелігектері. Готовы помочь им и правильно верфь построить, современную компактную верфь, которая бы могла строить разнообразные суда.
өссі бір сетігінен вертолет Россия компанияның кітары Ильи Баттағына болла. Бұқам сағын олыққы кердіғына полярная авиалиния онна Якутия авиахампания жону Ильджер онна тағағы тағар көтір алларын саңарды олықтын оға. Ми онна ансат вертолеттарынан сахавиациятын паркада әбілдер тұрыптаны етенне технической өңетін тағыма үрді оға. Мен өтін хамы тұрысы бұқ рухымден айылға бұд, экология бұд, қаянданы қарыстанақтақ. Күрос асанақ ұмықтар интерестеріме көміскеліне әқтақ. Оны ұлпсаны бұл проекттер үлетіқтеріне бастық өчірі жон әрге бар, тікабілігін олар жон әрге олы ұтып соқтақ. Екі күннақ аңды дұтағы форум үлеті түміктенне. Тірәйін итінен ұлаған компаниялар Арктикаға интерестері ұлап бұд, государства сабыдығылы кенәбітін мәктелі Итини Сергей форум аңарда скепсетинен ра мугурдаммакка жиалага кубулуян Арктика сайды келбитин көрдөрдө. Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, Санкт-Петербург. Кылгыс реклама кенне беребитин салгахбыт. Эй күнтөн күн берени көрөт. Неделе устата тоқсустан 12-ке дере республиката аджырықта болу комитетті кейін оны әлінеңір ұлыстарынан сылджан промышынна территорияға олықтоқ қадырдары үләғалар сылақ тәрәғін ітті. Манна Колмар, Мейшел Майнин, Якут Уголь, Элгі Уголь, Золота Селегдара, Полис Алдан, прогноз тасырақ соғыру жаңын компаниялар осы Сақы Транснефтегаз онына Якутс Энерго күрді компанияларға үләместетігер жарбанка тәрейділер. Горный лугар былырын статистика көддер битінен нехлене 13 аңар бірғана үлетті соғынан ағылы бұд. Ол черситінен бастықы жарбанканы бердігесті аққа ұйттылар. Маңнауыта үлі көрдөшілер кепсеті түхімеғына астылар, етеніне сороғытты әбі үйрі қайсқатығар. Ананна. Олған компаниялар, ол көрді Колмар, Якут Уголь, Элгі Уголь, Зао Прогноз, Золото Селегдара, Полюс Алдан ден. Бұл тоғыз ұлығынан қайдыған, өз группа қайдыған бұл қадырлар службалар кәлін үләдейін жабыт. Онтомен қаңылысқа төт промышленна компания тиен жарбанқы ұтта, санатан тақабылырын ұлыстан сүйістен тақса кейі промышленна тәртелерге вақтамай неманнан үлі бұлынан келбеді. Күн бүгін ұлыс жарықта бұл үкенігер 600-тен тақса кейі үлеті соң болан ұчокқа тұрар. Үксе ортаға сақтар. Бу вакансияларга куагана хок 6-нчы. Хаммай тын үлдүк ханбаста, конечно же, инженерный профессиялар. Окунан баран основной вакансия рабочий профессиялар. Ордук водитель арас категориялах водителлер надалар, машинист экскаватора, бульдозера. Он на горнорабочий подземный. Салгы чурапчыға Якут Уголь, Саха Транснефтегаз, Якутс Энерго, Золото Селегдар компаниялар тиен документтары туттулар жарбанқа барыта сүйс 14 кейі күттінілі. Онтан таттағы промышленный тәрліктағат үлелен бағалағы чәтел бәбітін белет әтілер, оны сәргі ағуантан тақса едаға үйрақ барын сәргі хитлер. Күн бүгін ұлыстан әттуан 2 кейі промышленный тәрліктәлерге үлелер, болан асбы жарбанқаға 4-6 кейі сұрытта. Үліғын адер 19 кейі документын тұста тәртелер салғы үлілігерге ден үлде бардылар. Түрін көнді жондырған дейті құлбыра қырнары болшай, қопардар, үлдізіздістар, некеде ләқшіні көнділер. Үлде білдер, конечно, үлдіктер. Бастан тұрын бір кенерге әпті бер, үлде ләқ, онына опытта квалификациялар жондыр көнділер. Онында бұл бейт Сүрбеттен тақса промышына еге үлелән келбет олықтақ қадырдар үлеместетін барын, үтчаты кәлін үлелән дейінің ұралылар. Ол күрді бұл сатырта ата үйе әм ұнаға саңарылы бұталмағы қостыр серге сұнтар ұлыттан делегация тиян бір дөнділақтара қайдақ үлелі сылжаларын көрділер, еттілер. Үйе әм ұнаттан Олғы Захарова. Сұнтар ұлығын саралтата ұлықтақ нәйленені алмас промышленна ғағар үлелетіні бір сүрін сұргунан ағар. Жарықтақ болу кенінің үс-сүстен тақса кейі айқалға ұдашынайға үйерінен стажировканы ағын білген алырысы компанияға үлелілер. Мен үлелетім бір атта мұнда, тоғы әтті ғылдақтан үлелетін жәмін алырысыға. Бар түшуай, қамнаш түшуай, үлелетін
үшеу болады. Үлі бар, белаш түлеті, туық бар түлеті, құрттан бақ әкелдіңді. Үйе мұнаға алмасчеттер вақтывай бөлекке олар олар. Үлерерге сыненарға ұслуабия толару. Секция состоит из двух комнат. В каждой комнате по две койко-места, как вы видите. То есть принцип заселения людей подбираем таким характером, чтобы люди работали по экипажно или по смене. То есть это один человек находится на отдыхе, отдыхает, второй человек на смене. Сүз жүрдөнтө нойуктах барагай машиналар жиңнактайга кагайындыра. Кендер алжанмакка кеһеммекке үлелилерин автомеханиктер хатчыллар. Марк Өлтенсылдар Илья Михайлов аккумулятор шыгынан үлелер. Үлелеүтүм үйүс вактым болду. Камнахан үйүс разрядны үлелеү аккумулятор шыгынан. Тоғанчы дегенче бола. Ата хакатчытын манна келен үлелилер дендеңіремеді. Мұнда барта условия барта бар. Үйлер ғынаға кенген иірінен саңа соруқтар ердебілер тұралар. Оннағар маскердәшілерден анал документ әме ерденір. Сотару кәмінен иккіз карьер ағылынағына надыйы өз солатыға. Бүгінгі тұрғынан бүгін ұдайсында ғоққа әл бақ вакансиялар барлы. Бұл атпеледен бар әдемі бәбіт үйлақырақпын Улахан юктар ия категорияга, она д категория опада ганадиялар бит. Үһәм муна сирбайдах сире кескеле кен сахаҗана саллыбакка бәйбит дойдыбытгар. Бәйбит үләлехтәх бит. Ольга Захарова Вячеслав Борисов сахат телевидениете сунтар. Асбыз берилер битигәр Айсен Николай 510 тоннел бәгълө җекергәтергә олор условияларын тупсараларга бюджеттан 201 миллион солкобай көрөр туынан җаһал таһарбытын кепсән торабыт. Туста программа Җиңе Республикага китенче 12 сылтан үләлер, ол кемтән улата әлбә олактор җе тутталларга социаль төле бер бүгеннән өй бил илан келләр. Маны хабу программа көрөлләр үбиләһне быел өсө улатыннарын китенче 19 сылга 101 гыл җе тутларга бәһәтче өй бил тутуага. Маныха Усалдан Улугар Федеральный Республиканский Комитет Ураты Улусейгер Эмия Эдердере Юрсиллах 2 программы лилир. Ол комитетнен был отутаға сыгал де илынарыгар туттаргар көме субсидия тутта. Бу маннык тухана программа Улуска 2-6 сылтан үлелер, де кәрген түштенергер төхі күйс болар тосқолға, уочара төхі кеңін оны эдерлер делерін қайдақ тутталарын. Ольга Шепелева бәлемнәбет материалыгар. Элен оны Усалдан ұтчатыра Диана Семен Протагиакнафтар ұстужан нұр кәмдергер, истинг таптал ейті еркустарын 2-14 сылаққа олықтырын қолба бұтыра. Келінер қорын әлеген кәнчі әрітчатын, ейтер үйретер ителеақ жоғын үләхет жан. Әдер ұл білген Семен ағатын күтті бергіл ұрылыр, білен тұрар бәйе желеақ болу бастың бағасана алыра. Дейтін бұл материнский капиталын тұтан сағалады бұт, түн білген дайшы тұттан күхіңе аңылы кейдіктемеді. Икки соғылырғыр ұлбыт ие қабыталынан тоғынан сағылабыт жәлірі пенобетон ден аны материалдан тұтылған, тағыттан кәмейі сәтті де оң еннәқ джекінгді намно тұтылған тұрар. Испытание обзум материал бастан қаянда Аллахым нәне. Оққы доматон көбідім, үрдіктен барағанды көбідім, мастыран тәвістерінді көбіт. Атан тұлы ерші, үрдіқ. Протодиакнафтар жәлерін салқы тұтталарғар әдер ғылы жәнен қатшы программаға қапсан көмелер үйрүйіні білілер. Онан үйрүлі ақпығығы майкығы отытағы сыл олар ұрыслы обайларын тұпсарын аларғар, субсидиялар, туғызырқтарын тұттылар. Әдер ғылы жәнен қатшыыны тәне Сахар Республикадан тұйатан қағы сұраты министерствататын ехінен тұйсергер олар специалистері жәнен қатшы программаға текстебет, әліхін ұчастығын ұлықтағы ұттағы ұғыны сылардан бағыны қағы сұраты салаячыда Михаил Попов, әме бұ көмені ұлан үйріуді мұң ұрасы оқ. Атамы күрді аспа, атам саңа жетіптен, атам нұшқас ұлырым әтелен. Мұндасы әшедеті өлелемін. Бүкі программа Луске 2-6 сылтын өлелер. Бұ сылылар тоқары 309 нағыз жекерген тұрықта құлықтанын ұлу социалын экономиске сайдетігер төйі болалар. Улус қағытын оны культураға управленетін үлхәттірі 2 ғыла сақар автар жекерген 2-15 сылаққа субсидиялан саналарын қоту ұлус кенегер 2 тәсті жет ұттан бұлырын күйін малағынтар ебіттірі.
нэхлэ кайэл багыл саңажэлэнне бу программанын туханнылар бэдэр буланна наа чөй туп саңажэлэри туттулар кэчэк нэхлэге жик туп сарар буллага ди саңа туттулар билинги тургунан улуску кэмэлэн баглак сүрбэттен такса эдэр ыл очарттарын күйтэллер аны таһанан күн аксын сайбылыгына кире турар бу программа федеральная республиканская она улуса төттөн үс эрүттэк кыттыгы сүбүлэхин быгытын үрлэбит буллагына нэхлэг бюджеттен эмек тыяктарын сөп Эдергал программага бу улуусаттан үбүлэн көрүлөр, онун бийине хелектеттен эми үбүлэн көрөнөр, бейлер бу программаны нехелектер көрөлөтөлөр. Ол курду быйыл 2 слогой нехелеге, эми бу программага кыттан 2 гала бу бүгүн үөрүлөк бүгүнгө майкага мессивдество туттулар. Жекелкен бюджеттер сүнкен кеме болор, алар ослобене жең жакчы тупсарар анал кеме, кихи өтегер бирді берілдер. Оларын бу кеме жекелген труктах боларгар, сайдаргар тени ергер, улахан солталага сарбақтан мат. Ольга Шепелева, Владимир Капылин, Сақасыре, Күнтен күн. Инага искусственный дек бухаты ордук илинен арулустарга кеңник таргамыт болагана буньямага бүлөңөрдөр арыйда халан келер. Үйөбүлүлугун орохун элегин баана кайсысын баалык Александр Тюляхап иллери асылыры кайсысөтөрүмү болагана Аспыт Султан бухатыга анал берага ахан кайсысөтүн аксана билле тубуста. Орохун элегер үстагы он усулларга тутулубут өркемге ичи таксиен турбут баарга котон иккис тынынылан манна бүгүн ынак сөйү маңырата үрүңүлгө үрүлдү. Александр Тюляхов 2 сыллагата сагалачы фермер граңа тиксен, эрге ходону сөргүден, сүрбетчі түбеттен сағалаан билигин қорғыр мостағы санын балтара сүйіз кәчігі хатта. Сүйі түр оған әлбетер топсарар сылтан кіне анан менен ынағы искусственнайдық бұғатарға үйерінен келбіде. Бастығы түр уақтары бұтырар 2 игері оғыстар. Бұру заты бұру да болды. Бені бәбілерін кітті ұруғағанынан бұра осқылар, бәлерін оғылары елерін кітті иселер, мүсемелер ота үшеддер, онына Төрөктөр улахан дурубай болулар. Аска талгама сибаттар талбаттар са. Эне лахтар ин лахтар турдулар да ийлерин кулунчу убага кодуктар турдулар да ийлерин мен кейин баралар. Семе бүтүн сага билеме бүтүн эмне бартын бәсе башка алам берер. Төттөр инструменттан эмне бартын качыгалар. Онак тура бүтүн кандан тура үбү бир хонуга онак тургу сөй болуп үбү бир хонугунун хайыр үрө семелер. Отын основно семя төрнекке конуп болмайын. Эки суу бар, окута тыгыр. Семели бит. Отын да семели дөнү сөйө деген тур. Баян көрөнгөн башча дөрө тобун багадакны сылды бу төгүрө чөтөрө тагы тыкна бу нунагынан үбөлүн анын. Эдер фермерге күн бага ха сүрбөтө дүснирей төрөн быйыл көтөрүү хаңарын ылла. Үлөхеттер мандык ниманан төрө бит нирейдер, атыттар дагар улахан, сенелях, инселях болаларын белгилейдилер. Эгемелер үчүн тайылдар була. Гүнник Онтон саха сиригер ынагы искусственнайдык буухаты өсө 1900 биохан сетте сыллактан сагаланбыта. Бу нима бир курдук барыстах, 2 сыла үлеместетин тахары, уанна сүрүнө бороданы массабайдык, уанна түргенник таргатыгы болар. Бийи кылбыры агатын өттүттөн барата билдер сүйүнү таргатыгы болар. Эпте, үрдүк качысты бала оостар семелеринен. Бийи кылбырыттан келер оостар семелери 6-900 кетенин хэр, отто көрдүрүйте, оны 4 сыла, 0 сыла бидээте жыннастах оостар семелерин таргатабыт. Ону таханан бейбит станцивиты турур оостар бы семелерин таргатабыт, той хана бу кета хылы хемелирге, онна били бейбит услубы түрвескэ бит оостар семелері эмне билден турар, бейбит услубы ете соппон ацка тур бу сүйү онлук бороданы мен адыгы бар нейлен өттүттөн эмненен булана бу үс тыынча 300 киле 300 килени берер оостар тураллар бияка сүйбө бес станция бытыгар Александр Игоревич индики сыыла сылаайы төрүөгө бир кемник ылан ордук үйттеах үчүгөй төрүөктагынактары сыймайдаан хааллары ол билден турар бир эле сыллаах үле болбатах онон эдер кии үлете кескиле өссө да иникер Василина Федотова Алексей Старостин Саха Сире күнтөн күн Эгин эделе түмүктөрүн таарар күнтөн күн бери Никарагот билин кылгас токтобул кенне бери бит түрдү шагар кийрек бит. Бейиндин бирге болуң. Эй күнтөн күн бери түмүктөр чаан көрөгөт. Мусустар тогус уон күннерге эрки идоро биятта хоту селге өрүү эле нидин атаган басы республикадагы форум болун аста.
Бутуна бияка кепси уролог андролог Брас Николай Николаевич Григорьев келле. Николай Николаевич, тегинне. Дороголорум. Жатагыдык бу амбастык зыманды форумы тылына. Бу маннык терехни кимне кылган ыттылар уна. Бу ата эрки дробетигер булгымты урланды. Хама хептөх туох эте. Уйты булды. Бу ики тыгыча он эте Аллахка хетин ахсынныйга туох бас хакыдан бастык брастырын кан сиес булбута. Ол бастыгы сиеска беги бастыгы президент Михаил Павлович Николаев эрки дробетигер сахаригер хүгүн үшүгөй булгымты хуох ген этиягаттан ула хайды халгы барар тутулуга вектор развития дияқта. Ол эрки дурой бетін өрі көтеғой хүнгі улаханды урулдар болбыта, кистел болбатақ дияқтар өттүті ағар айыткихи табақтардара аргихере элбэх. Онан ете мүнюлан эркихи эрде өлерігер, эрде хатан дәтін кыма полутыгар улахан тугу берер. Сүрәх тымыр ғырыт әлбәк, оны арасаңа ғырылар әлбән әрелдерді. Ол ата бұ әркияға ұйын месеті әлбән әрелді? Әркия білінгі ұяға әркия дұрубеті мүлтөбетін тұхынан аңдай дұға бардығар әтен тұралдар. Әті ол бастық өтшірәт ұлақан тұтылуға дейін экологияттан болар. Государство қайда қайдылағатын тұтылықта. Государство үші қайдылағы бәдерін Эрджуннуругар үшүгай болгонтун урур болдуктарына эркихиха эти политика кийсен хылайы специалист барасырдан көрдүрөр болдуна хин хаддерген хин бир ухан тактар. Демографияга эркихи ролу төбөй орнуна билинүү я. Ну чылык такка медицинский тылын такка мужской фактор бесплодия ден. Аграл бат. Андан эти демография төр хая такка жактар демографический тугун проблематын бахара аны теңге эрки демографический проблематын теңге бахарда хара бидде демография тең болан үшөй болан тахсыган эрки дөрөвөтүн көрүнө берне тахты муну хандык сахаттын көрүнө берне та бу уолугуну уну осколер дагыттын бу осколага медицинаны киллерин нухайда ту хадда буйла кылта уолугу төрөтүн кытта неонатолог брастар көрүлдү онтон педиатрга көрүлдү Okurduk etabının hahın etabına ay baran baran yerler. Ondan oğlu onu bu erkeği bu olan üyünen taktların kurduk medisiyine kırağı karakar hediye taktı. Kara türü yok etten. Bu kulübüra üç sahı kardılı oğuğu ınlara doyduktan ve iyetin ihitten iyice taktı bu ırılara bağlıların hukların ihin kuru yok kanadı. Onunla o hımıta aktörü evittu, hımıta hukları evittu. Hımıta Тугар түшпүттү аллара уакты жолу көрүп ханады. Агы хыгар тогу бардылы фимостен физиологический фимостен вата тугун половой органын хары трите агыллар да халдыбат жолун тугутан каянды көрдөр хаджа ханады. Ол фимостен мухам проблема ме болган бир же кем бух үшөдүк кепсәһен үшөдү манны кең айгага кепсәһен ийдинери агыятта. Окудук бартын тох бийди саханан кетен көрөр такка тугуда аны коттарын кеспе такка дурубай эрки хүйүскен чеген чебдик эрки хүйүскен тактыган тактар болгон чоңотун тукдик бу чолан холобра хакабы теригер эрки эрди киржитин кайдак туратак турада кайбы осана ини кетен Билгин андай дүрдүнө эме улахан эди курдук токтор болтурулдар. Кепшетилер эркихи эрдик жагына ток эркихи бетин хагыр кырып жагаста хагыр тий бакара өрү хак булагына бетин хатан көрүмөп булагына кырып жагына эрде кырып жанылыгына ол улахан проблема, улахан медицинский проблема. Но медицинский болбо так социальный проблема. Аны кулору бу чолан сакаһерин улан көрдөккө Бүбүхи хакаларга бүтүк кемге оннук туу кахарал бейт. Эрки херди кир жайхана же. Ол проблема танту экология проблемалар танту лукта. Онда билген мандыкен такка олар орен эре үлөлир үлө ахарал бейт. Кихи тахаджи үлөлир агаята үлөлдө олар орен үлөлир үлөл бейт. Угулу водна яхалык ахарал бейт.
хахалар тип питания дендер улар янкал. Аутентичный урукку бедигне хахалы ахлыктан көхөн, улевудны ахлыкка көхөн, хаха кейтер улахан, хаха эр кейтер улахан ухтулах болан эрер. Тоже така ахары элбах эмис хаха эр кейте бар бол. То есть туга ментальные функции лара мемертен халар. Олихин буманды чундага ити тухтар терапевтар в России общей практике дендер еще и дитюля уленных дыхтар надо. И эмис полаган ити уры көрюмы. Ири тас көрүнө. Жиңнек проблемалары ихидже хамныгыра атын проблема бар. Колобра тестостерон мөлтөгүнө витамин D ген хүрүн витамин хок булагына дефицит булагына. Онто олин букияха то инсулина харал бен хыта харал бе болдун такта. Ону биреметер диагноз туруран биреметер ол МТН халата ха буки эркиги бүгүнөн өрдө функциялык токту Улит окунду хиджа болду, оны бәйте социальный өттүгәр тоқ болу, хити хиля болу. Социальный өттүнен қайырын, ұлағынға. Николай Николаевич, это бияқы кәлін өзі табыккар мақтанабын, бейділдер бұды құрын табыккар, үліғар сетейіне. Мақтан. Сүрбәсі сүй ортату өскәбі жаң қаспаға бүйінгі күнгі үшін әдерге бәлем лабораторияға көбілуді. Білер бі күді сатырта ата бұсер араң атыттан төт аңар тұйыншанара түгірір біт сылғыны, оны ағыс тұйынша сыл сиранығар сыппыт ойыр оғын табағын бұл бұттара. Жақсы жаңы ұлуға рағынан әрі бұл баққа сақа серін қабайы ұрттатуғар сытарынан итеніне бір сәді қайлардағынан аң дөдігі тие білдер. Онына республикаға икіз түмні ұлуғынан ағылар. Үйәтан ағар бұд сенген түспет сертуғынан кен әгеға білдей ғыттен омығышын өйдара сырылары әлбәді. Ол күдік сотырытағыта таз дөдігіттен әметейен экспедиция тәрегілер. Евгений Тойтонов. Жаңы луға керексебілләқ, кейілі қайларыттан ұраты кең арыңаға біллелік әлбәқ ұраты сірдәқ. Балардан бір дәстірі бағатағайдағы оң қайсер. Учонайдар әделлерінен бұ айылға көстеуді сүйірбәе сүйе ортатуғар өз кәбет. Онтан ұла сылы нақсын күтігіта сеннен, еңі ұлаатан күн бүгін 500-500 тұғынша квадратына километр кетін нәспет. Онтан деріңе 6 метрға тиер. Провал впечатляет в первую очереди своими крутыми, как это сказать, склонами. Образовалась из-за оттаивания мерзлоты очень высокая стена до 60 метров. И в мерзлых породах сохраняются остатки там, древних животного, древних животных и растительного мира. Баатаға сирин араңатан науқаға саңаны ағы местеті болар. Ол күрдігмантан түйетанар тұғынша нарай түгір өлбет сылғыны онына ағыз тұғынша сыл сиранныгар сыппыт ойырығы ғынта болған бұл бұттыра. Оңқа сир сеннен сәдеғі экспонаттары көрді үрілені тәпчетен берер. Ол әрін местетігер үлел еруч онайдарға құтталы өз кетер. Манна кулын тұтар Хүрбәхөз күніттен аңдай дұтағы экспедиция өлеләді. Үснәделі ұстата Германия тағы Мора онна Полярный Чинчейлер институтын, Москва тағы Сударстығына университет онна Саха Сирнағы Ирбәт Тоңу Вертер институт үләеттірі оңқо сире Чинчейділер. Бұ қаспақ олыс сәдіқ оннан ағажықты. Манны құлақан бұл олыған аватағым, ұлын ақсын ұладан кәңәне әрәуіт. Артыға территория тігір мен бұл бастықы экспедициям. Олығын меха манны бардан тірейіне, экспедиция састабығыр келбеппеттен үйірдім ғай. Экспедицияға соғытақ жақтар бар. Голландияттан түріттәк Лука әржонығытта бір тәңгі түбігірді. Кенеме Германиятағы Мора онна Полярный Чинчейлер институтыттан сылдар бәйті білімлерінен экспедицияны ғырығы паққа чәпчекетік ұлымыд. Мен саға сірігер иккесірім, жыл бүкемігер қаллан сылыен олыста бұғастақ. Бұраты дойдуға сылдар бұттан маға жаллақ бұн. Маннык бөдөң биллер үшін айдары күтті бір хаманда болан климаты қарысты үрілеға күтті хәрбіттен кен тұтты бұн. Германия үшін айдарын Себастьян Веттерек салайын кәлі кені сақа сіргер әлбәқті ғылжы бұд. Сүрінден лавте моралары ғар, өлеуіне өріз қомату ғар, онына Новосибирскай арылар ғар. Что особенно тут впечатляет, это, как сказать, яркость отдельных горизонтов. То есть на стене все отлично видно. Вроде понятно, что тут как сформировался, ну как по геометрии или по архитектуру разреза. И другой такой момент, что я уже говорил, по возрастам мы тут ожидаем очень древнюю
на злату, и это само собой интересно отработать, изучать. Ученые таз каясиннен улаканон койвескебе дигер икки түген исе бағалылар. Каяларгар дағаны кихи жайыла, койуту күймет махы керден, әбейдин уоты ұтан тон бор ирен сақыры турар. Оларын тоғы тоқтан айылға улар ибыта күн бүгін чолкай биллелік. Научная экспедиция 2010 чинчер, сороқтар анализка ден бору онқа сүрттен адыттар каясинни бит өттүттен лалар. Бигуланы маны вехеттен проба ылан түстү бит. Альпинистка снаряжение лах болтар калены көмөлөгөндөр. Олок вехеттен түгөгөрдү проба ылан түстү, барта мустан, кумактан, борттан. Онна баратан тана элбек анализтерин уруктак бит. Омук хедигер уруктак бит, бевит институттарын уруктак бит анализтери. Онна тан анализтер түмктөрүнөн статьялар тактак бешеттен ыктыктар научный журналдарга. Үс неделе устата ученедар 265 килекеринге боруылан салгы Жокускайга Москваға онны Германияға чинчи яқтыра. Ол түмігі кәлер сылға бейді чопчу білліға. Евгений Тойтонов, Юрий Осипов, Семен Семенов, Сақатлы бинетті күнтен күн жаңы. Неделе түмігтері бұқырдық. Сейлі бей материаллар бітін nvk-online.ru яқ сүрбет өт порталар ғонна YouTube каналға кейрен көрек құтын сөп. Сетейлі құры білі көрсеқ